Magega y'etaaro yaye, omosike Doctor Fred Matiang'i ase orogongo rwa Gusii, naboigo rituko rigoro ase chinsemo chia Nyeri, ande mono ase enka yaye, omokonyi bw'omorai bw'ense omokoro omosike omosike Geoffrey Rigathi Gachagua ase amaketa buna Wamunyoro, nigo anyare koba gagotogigwa nababwatani ao ao y'obwango iga korwa kobwatuka enkwana yaye igoro y'etaaro eyio nomojumbe bw'ebunge ya Nyaribari Masaba omosike Daniel Ogwoka Manduku Daktari Oyio onyare koba gagotogia ebitambokero ebio bi'omosike Doctor Fred Matiang'i na kobua mono eganga yaye y'okoorokia ekerengererio gi'ogochia koboria ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano. Abagusii baminto, oyogokwana omojumbe Nyaribari Masaba onde bw'Ongeresa, lakini nataka bamanye iga, omosike Fred Matiang'i ororire inse, obwatire inse buya mono, igoro mwarenge Bamunyoro, Ekororekana egesaku ki'abaikwa kiamwanchire, buna abasaba iga, Tomwanchire agende isiko, arigie chikura korwa ebisaku binde bono. Intwe gusii toba amo, tomobwate se. Omosike Fred Matiang'i togotebia intore amo naye mpaka omoerio. Tomoisa gotiga gento eke. Naye bika oranyare gokonya ense eye. Mbuya mono.